Hey liebe Leute, Mr. J am Mic von Just Hoop. Ich habe die Ehre, den ersten Schweizer Commentary zu machen auf unserem Kanal. Der Rufus und ich machen sonst alles auf Englisch oder normale Gameplays mit Musik. Jetzt wollen wir unsere Gameplays auch ein bisschen in der Schweiz verbreiten. Hoffe, ihr werdet Spass daran haben. Was erwartet euch momentan? Wir haben beide wieder angefangen zu studieren, darum hat es in den letzten 4 Wochen kein neues Video gegeben. Auch ein bisschen eine neue Reorganisation. Jetzt wollen wir auch eben auf die Schweiz expandieren, sagen wir es mal so, mit unseren Videos. Natürlich nimmt es uns saumässig Wunder, was wollt ihr sehen, was wollt ihr überhaupt hören von uns. Vielleicht habt ihr mal ein Thema, das ihr wollt ansprechen wollt, darum schreibt es einfach in die Kommentare rein. Ja, und ich würde mal sagen, wir lassen es auf uns zukommen. Vielleicht noch kurz zu unserem Kanal. Was tun wir eigentlich posten? Posten wir Best-ofs, Commentaries, Gameplays, MOABs allgemein. Und ja, wir haben es mit Musik probiert, aber der Start war ein bisschen holprig gewesen, sagen wir es mal so. Wir sind aber zuversichtlich, dass das gut kommt, und jetzt schauen wir mal, wie ihr das findet. Ja, Themen. Themen. Zwei gute Themen habe ich, und zwar für die, die es noch nicht wissen. Der Chaos Mode ist rausgekommen für die PS3. Saumässig gut gemacht. Für die, die es noch nicht abgeladen haben, machen es. Vielleicht schnell erklären, um was es geht. Es geht darum, dass mega viel, extrem viele Gegner kommen und ihr müsst dann Waffen sammeln, die dort umeinander schwirren. Und wichtig ist, dass ihr einfach immer den Combo aufrecht behaltet. Es gibt so eine schöne Leiste, die euch anzeigt, wie der Combo langsam abnimmt, und versucht einfach, den Combo hoch zu behalten und halt so viele Punkte wie möglich machen. Juggernaut gibt es natürlich auch, die Sausiecher kommen natürlich immer wieder vor. Wichtig dort, nehmt einfach Blendgranaten. Blendgranaten sind Nummer 1 gegen die Juggernauts. Die Gegner werden auch immer stärker, darum schaut, wo sind eure Lieblingswaffen, die besten Waffen, die ihr könnt umhantieren, nehmt die. Und das Zweite ist natürlich viel einfacher als alleine. Schaut rein, auf YouTube wird es sicher auch noch andere Clips haben über den Chaos Mode. Wir werden sicher auch mal einen posten, wenn ihr interessiert daran sind. Dann zweite Sache, Clan. Es gibt nichts Besseres als im Clan spielen. Das sind einfach jetzt die Erfahrungen, die der Rufus und ich gemacht haben. Es ist hundertmal einfacher, ein gutes Gameplay hinzubringen, wenn man halt im Clan spielt. Also Clan, Anführungs- und Schlusszeichen, nicht alleine, sondern mit einem Kollegen. Sechs, wenn man MOABs holen oder allgemein höhere Scores erzielen. Das Zweite ist einfach hundertmal einfacher. Es hat im Premium, wenn ihr Premium-Mitglied sind oder einfach nur bei Elite angemeldet sind, könnt schauen, es hat ganz viele Clans, die immer noch Leute suchen. Ja, Weihnachten steht auch fast vor der Tür. Für mich schon am 11. November, persönlich gesagt. Dann kommt das Black Ops 2 raus und auf das freue ich mich abartig, weil das Modern Warfare 3 ist zwar gut gemacht an sich, mit der Waffe, mit den Levels, kann man nicht motzen, aber was das Spawn-System anbelangt, das kennen wir, glaube ich, alle genug gut. Und mit den überpowerten Waffen, da wollte ich gar nicht mal anfangen zu diskutieren, aber nein, das Black Ops 2 halt mal wieder etwas anderes, wirklich in der Zukunft. Erinnert mich vielleicht schon eher so ein bisschen an Battlefield 2142, die Leute, die es kennen. Ich lasse mich überraschen. Natürlich auch dort Prestige-Modus, ganz wichtig für die, die es noch nicht wissen. Bis jetzt war ja der Prestige-Modus so gewesen, dass man eigentlich neu Prestige aufgegangen ist und Emblem und Clan-Titel freigeschaltet hat und sonst noch irgendwie etwas. Jetzt aber im Black Ops 2 kann man sich neue Eigenschaften freischalten und auch neue Waffen. Das heisst, ihr könnt gewisse Sachen nur freischalten, wenn ihr ins Prestige raufgeht. Das heisst, es lohnt sich jetzt mal wieder, ins Prestige raufzugehen. Das ist sicher mal etwas, wo die Leute nachher daran behalten, Black Ops zu spielen, damit sie alles freischalten. Das ist schon mal ein guter Anreiz. Plus noch die Abschusserie. Moab wird es auch noch geben. Ich bin ein Befürworter für die Moab. Es bringt einfach ein bisschen mehr Spannung ins Spiel. Für den Einzelspieler selber, wenn er halt einen höheren Killstreak hat. Ein bisschen Adrenalin im Spiel ist gut, meiner Meinung nach. Ja, ich würde mal sagen, das ist mal Genug für den Anfang. Es hat mir mega Spaß gemacht, den ersten Commentary können machen, und zwar auf Schweizerdeutsch. Ich hoffe, ihr habt genauso viel Freude daran wie ich. Und wie gesagt, schreibt, was ihr davon haltet, was ihr wollt hören, was ihr wollt sehen. Und ja, bis gleich. Viel Spaß noch mit dem restlichen Gameplay und ja, peace. And my dream is to fly over the rainbow so high. And my dream is to fly over the rainbow so high. And every day of the week we party up in the club, loving them models up. And every night we raise them bottles up so high. Chillin' like a villain, diabolical a bunny. Rockin' on that robot fashion, police get up off me. Skinny jeans is off the scene, them 504s are costly. Lady in Balenciaga, skin the color toffee. Chillin' in my man loft, you can call me Lofty. And it's on to the next one, like the cat from Marcy. And I'm two-stepping, hit the spot with a new weapon. Boots made by Givenchy, fresher than a reverend. Bottles in the air, I don't even care. It's a lifestyle, homie, you ain't never there. You should get a load of me, it's silver in the shows. Slave to the city, master of the centerfolds. All I ask is my heart beats for the opposite sex. This is my world, bring a camera, she stop and go yes. Anti-gravity and stop the jumping gradually. And tell them we gon' dance until the reaper come and snatches me. And my dream is to fly over the rainbow so high. And my dream is to fly over the rainbow so high. And every day of the week we party up in the club, loving them models up. And every night we raise them bottles up so high. I'ma do it so big that the city gon' scream my name. Raise it up for the price of fame. She asked me, is it worth it? The girls in the bars for your soul and the scars, and silicone models and cognac bottles, and so many shots I won't remember this tomorrow. And medallion girls like to party all the time, party all the time, dancing, acting all wild. And I don't really mind when they're telling they lies, 'cause every night, well, I feel alive. So fuck going to work tomorrow, 'cause she said she wanna, tonight we gon'. And my dream is to fly over the rainbow so high. And my dream is to fly over the rainbow so high. And every day of the week we party up in the club, loving them models up. And every night we raise them bottles up so high. And my dream is to fly over the rainbow so high. And my dream is to fly over the rainbow so high.